Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumaccakkhumeyya, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiṃyeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvā anantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiṃyeva kappe avassambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesvekvekassa dasa dhammā vā tathā ariyasseva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānātiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekvekassa tekālikakhantīsucca mettādayyānācakkhādayo niccammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti satavārā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā lahucitrā nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattīhi vā vimuttiyā imassañca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittavā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānāsakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayakkhaṇādiyādhisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādhisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsīti sattavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhārātitikkhārahucittarā, nānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca āroccatālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammannati. Yassā yasmato khamati esesaṃ manavasesānaṃ balena tejena mudukkhārātitikkhārahucittarā nānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca āroccatālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhārātitikkhārahucittarā nānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca āroccatālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.